Ma olen eluaeg elanud poolenesti teises maailmas. Teiste minevikus. Ja otsustanud on teised. Mu esimene mälestus ongi selline, mida ma ei tohikski ju mäletada. Ma olen kahene. On 44. aasta. Tallinna pommitamine. Kõik linna aknad lendavad ühe paukuga kildudeks. Majade seinad langevad all. Sähvatused ja müri, mis on nii vali, et seda ei kuule. Sama aasta sügisel sõidame me paadiga Eestist ära. Kohvrid, hirmunud inimesed ja külm. Paadial ujuvad kilud ja nutavad. Esimest aastat Torontos. Eesti kooli siin veel polnud. Klassis olid väikesed poola ja juudi ja iiri poisid. Neid ühendas see, et kõigile pakiti nisu kukleid ja vahtla siirupit. Kui mina oma lunchboxi lahti tegin, oli kogu klassiruum Eestit täis. Sest et kilu ootas meid juba Kanada sees. Kuskilt Soome või Rootsi väljarandade poest isa neid ostis. Ega ma ei kaevanud. Isa ütles, et kilu ongi Eesti söök. Kilu oli minu viha ja armastus. Nüüd olen ma siin linnas tagasi. Ja see on õiglane.